Pakhang-bana Thambal Loidribo nangbo lao chalasine Thambal tapna thoraklami loire chatlasi Kuidi kuiraroi aise mapa haiba mingthola do phanggadab nungai masidagi hena nungai ba kadaidagi laurugani aiso mama haiba mingthola do phanggadaba kuidri ichana mama aigi tampakta chen chongduna sanajabado haraujabado uningbana loire aiso uninglibani la chananaba tawrasi Pakhang-bana mahaki nupi Thambalbu khusamnaduna makhoi ani punna chatminakhirame asumna mafam adu yaurabada mapu mahaki mafamda hairang leirang kaya kacharaba matungda Thambal akoibada satliba phajaraba leirangsing amadi ningthina wangna hauriba u pambi sing sangbanaba machu yengbada aduki matik pukning huningai oirame asuk yamna phajakraba mafam ase karigino nangna nongbada pubidriba mafam ase khullasigi miyoi singna lairembi kaya ama thoi haina hai pakhang leisabi oirabadi mafam asida changbada fatte apanba lei hai madubu karigi oiraba jano madudi aisu chapchabadi khangde adubu aikhoigi khullasigi angam mathau singna matam kayadagi leiraklabanina makhoina wari singa se lirakpani ado karigumba matai manau ani changminarabadi karisu tawreidra tawroi karigumba laibak phabadagi lairembi adu thoraklabadi makhoigi mafamdagi aikhoina boni jahobusu pibigani hai adudi yam phaba wani ado lairembi singado mafam kadaida leiba jano mafam sidadi amata ude makhoidi taibang miyoi bana tabanina mitrang haiba oibana amadi makhoidi taibang mapuna taibang miyoi baga naksinaba yade haibagi yathang ama leibana makhoina toina taibang miyoi ba aikhoigi mitmanga sida tholaktribasini aidi masigumba wari singse kaya thoina hena khangde imasu nganna lekhidabana kanana su takpinaba leite pabungsu thabak suba adumak chatpana nongmata wari sanaba su phangbana te Thambal khanghaudana fijet machu manadaba ani khak urame amana angangba machuni amana higok machuni madu ubada mahak fijet adugi manakta changsinduna fijet ani do lokhalaklami nupa masibu kanagi fijet oirajano mafam asida atopa miyoi singlaktuna makhoina thanamba oirajala khangdine nupi masilagi oirumgani ahalaman singna hainabadadi angangba machu se laigi oine haine aduga masilagi thadokpa phi oirangani madu pairunu nangsu pangkhanda khanjile kaisu tawreida hey madu oirabasu pairunu da nang mama oiga tawrabani adugi su mathakta mafam ase laigi mafamni aduna kanagumba phattaba miyoi singna fi aduda sap tawshinba oiramlabadi nang aigi nungshiraba icha ado manga tawribani wadu tabada Thambal pakhatna fijet adu thadarame nupa lao hananaba tawrese makhoi ani do chatnanaba tawrame adubu khanghaudana lairembi ani khak thoraklame madu ubada makhoi ani do akibasu phawraklame aihakse nangna khoida jana paikhiba fijet angangba adugi lairembini aigi mingna mitra kawi mayana aduga aina nahakna pamjana paikhiba fijet higok machu adugi lairembini aigi mingna maya kawi mitrana ngasidi nakhoi ani laibak phaba haibado oirabani hayo ngasidi nakhoina haiba bor khudingmak aina pigani matai manau ani do lairembi adugi waduda yamna haraujarami aigi oinadi aigi handak pokjagadoriba icha ase karimata asoi angam yahondana masa phana amadi mama mapa aikhoibu yamna ningjaba miyamgi mateng pangbiba minungsi chawba miyoy amakhak ohenbiyo mitrana aihakti sembiba lairembi amani aina amukta nachanupi amaga nupa amaga pibiragani aduga makhoi anina tawruba thabak khudingmakta mangolta oirasan ngasi aina bor pirabani mayana aduga aihakti taibang panbabu pangal piba ngamba lairembi amani aina nakhoi anigi icha adubu mi khwaidagi hena wangthoiba nupi amadi nupa ani ado makhoi anima masama u yamna phaba oirasan makhoi anigi mangal dagi nakhoi anina yamna ingna chikna panba oirasan
ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯜ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ꯫ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ, "ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ." ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯐꯤ ꯐꯣꯠꯅꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ." "ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ." "ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯊꯥ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯜꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯣ." "ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ?" "ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯕꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯦ." "ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯃꯤꯡꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯦ." "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯟꯅꯅꯕꯨ ꯈꯜꯂꯦꯗ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯐꯣꯠꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" "ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ? ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯦꯠꯅꯅꯕꯅꯦ." "ꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯁꯤꯕꯨ, ꯅꯁꯥ ꯋꯥꯅꯅꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯌꯨ." "ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ, ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯦꯠꯅꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯗꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ." "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯛꯊꯩ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯆꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯆꯥꯃꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ." ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯇꯥꯎꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯨꯝꯒ ꯇꯣꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯃꯤ ꯎꯠꯆꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ "ꯍꯦ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ." ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯩꯕꯣꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯝꯅꯗꯕ ꯉꯥꯎꯅꯗꯕ ꯂꯩꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ "ꯄꯥꯈꯪꯕ, ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯃꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ." ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ꯫ "ꯄꯥꯈꯪꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯐꯪꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯜꯂꯣꯀꯣ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯣ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯕ, ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅꯁꯨ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ, "ꯏꯆꯦ, ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ?"
Imana kaitheldagi khamen khara lauru chona chaluge tawbani. Adudi aisu laki. Hoi hoi lao. Makhoi ani do punna lakminarami. Makhoi machil maupagi mataw adu ubada kaithel aduda insang napi yonduna lairiba ahalsing adu phawba makhoi ani bu ubada nusiduna makhoi ani da ahawa thum amadi achapot adu adumak bibirami. Makhoi na laiba lakliba insang adushu adumak hena bibirami. Machil manaw ani do mayumda halaktuna mama ibemada khamen adu pirami. Makhoi ani sumangda fan amamam thaduna chaite kotpi sanarami. Makhoi ani na sanaringai yumlon nabadagi hui ama khaklaklami. Maduna khonglakpadu ubada manaw nupa Pibarel du yamna kirami. Adubu mangalai mana maupawu themjen birami. Pibarel kaisu tawruyi iche lei sidi. Adu magharawna sanarami khanghodana hui adu changsilaktuna maupada chongsilaklami. Madu ubada mangalai mana maupabu ngakthoknaba hui adubu khutumna thilami. Hui adu yamna lapna takhirami. Matawadu ubada Pibarel yamna ngaklami. Mangalai masu mathanta angakpa pokcherami. Mama ibema thambalsu khonjel ama khak tarakpaduda machasing adu kari kari tawrabano haiduna chelaklami. Kaidawnare thambalsu hui aduna konthongda taaduna sor thabet thabet honduna leibadu urami. Pibarel kaidawre mangalai ba kaidawnarege hayo. Ima ichena huise hayo imada mangalai ma imada hayo ima leiri sidi. Ima ai tasengna thawdok ase wakhal taadre. Tasengna thawdok ase mataw karamna thokibano haibase ai khangba ngamjre. Mangalai mana mama ibema thambalda wari singa du loina tamlami. Thambalso pakhatpa phawraklami. Adubu mahak mapuroiba halaklaga wari sanabana phare khanduna mapuroibabu halakpa ngaijarami. Numidangi matam adu laklabada macha sing adubu makhoigi ka aduda changhankirami. Thambalna wari sing adu amata chithadana lirami. Makhatana ichase phattaba lai nunga thokadra natraga lai okna rurabra khangde maiba matana thokpana phagani. Ngaikho nupi madusu hekta afaba thabak nate. Adubu lairimi sing aduna matam aduda icha anima masama u loina phaba oina pokani haikibaduna makhoigi mitrang aduna icha sing ase pangal yauzaribra haina khali. Adubu aidi pakhataba ngamde hayeng icha sing sina chawraklaba matamda marup mapang mayum makai panba matam aduda makhoina nangugadaba ikaibado madubu mina kari haina kidoino. Ngaikho nupi tapthaw hauji akhoigi icha sing ase angang yamna oiri kaisu khangkiroi hauji wafam ase haidoklubada nangsu khalo makhoina kari oirakani aduna makhoina chawba sare phaba tangde ngaikise aisu mapa amani ichabu nungsiribani. Khangdre ai nangna sina phani haibado adum tawrasi. Asomna numit kharani hauzinkhre nongmagi numit amada ipagi Pibarel mangalai ma namaga iga labuktane lausang ado yenglukige horen numidang wairamado halakani nakoi ani yumdagi chathoklamgono ningthina leminaram. Thambalna sese imana nakoi ani na chana naba achapot leirakpani masi charaga phajana leiramuko. Hoi ma hoi pabong. Thambal amadi pakhangba chetkre. Asumna pungsing khara hauzinkre. Nungsa so aduki matik saba haibado oirami. Iche kaidawrino. Pibarel imaga pabongado sai chatkibada makhoina chananaba kari mata pukhide nungsa sisu yamna sakre. Aduna cha kharaga hawai mangal asiga khara ngauraga pubige tawbani. Adudi yam phaina akhoi ani punna chalurasi iche. Hoi chalurasi. Ado horen chapada amuk wari hairakanu ko. Hairuina idea yam kalli sidia. Hoi. Mangalai ma amadi Pibarel makhoi ani punna labuk adu tamna mama mapa ani gi manakta laklami. Mapabongna sanbi ama nanthokduna makhoigi lausang adu nai khaibadu urami. Mapabongso sanbi adu phana naba haiduna kochen chenduna hotnarami. Mama ibema thambalsu chele. Mangalai bana pot sing adu mapada paihanduna mahaksu angang amani haiba kawba makhai mama mapabu nungsiba henman khibana mahaksu lawoduda kumtharaklami. Madu ubada mama mapa ani duna machabu kakhatlu hairami.
Mangalay madu sanbi aduna chelakpa maikai adu yengdaga sanbi adugi ngaksamda pulliba thauri aduda chinglami. Madudagi sanbi adu tunglomda haitakhirami. Mataw aduda mama mapa amadi manaw nupa makoi ahumdu pungak hengai. Pakhangba machanupigi manakta changsinduna konsilami. Amadi makoigi naknaba lausingi atopa kana kana leibagi haiduna su yenglami. Laibak phabadi miyoi kana su leiramdi khara amadi thapna makoigi lausang aduda leiri. Mangalay ma, nangbu sida kaidoba laklibano? Pabong, aine imaga nakoi ani waramani haiduna chana naba ipaga thilakpani. Nakoi ani bu wadabro? Nungsikreda ko aigi icha ani se. Mama mapa aikoina waramlani khangdana puraklibaneba. Ado ima, pabong, lao, sise hana chatho. Aduga ngahak pothau, natradi hakchangdo yam soktharani. Nungsa sisu yam sakre. Hoi hoi. Nupi, lao lao. Icha singsina purakliba ase hanamta chatho kise. Hoi. Makoi imung manung sing ado harau harau na chaminarami. Madugi matungda macha anibu chathan khirami. Pakhangba amadi thambal macha ani na chatkiba maikai adu yengladuna sor sangna hontharaga. Nupa, icha ani sibu kadom thodoinu tawrisiba. Icha ani simatangdi mama aiga kaina hanbiganu ko he taibang semba mapu. Thambal se wakaldo yamna hena su khanjalanoba. Makoi anima kaisu tawri. Aidi makoina asumna masama u pharibase aidi harauribani. Masi oiribadi masana masabu ngakthokjaba ngamjaragani. Matamse mi phattabana su thallabani. Aduna lairembi adugi bor aduna icha ase mitrang oina thoklare. Madugi hiram aduda hairurabadi yamna phaida. Adubu karigumba kairoi lekai singna khangkhrabadi makoina kari khanakhigani. Makoina ngangnaba miwasing aduna tungda icha singda tarakadaba awaba sing ado aita sengna yengba ngamloi. Pakhangbana se yam khaluranu lao thabak se tawrase nungai taba wari se amuk hana sanagumse nangsu na sado sokchilakani. Makoi ani do amuk makata na thabak adu suminarami. Machil manaw ani do lambida halakpada nupa amakaka thengnarami. Angang ani nakoibu kadaidagi no? Mangalay mana? Kaka, aikoi lekai asidagi ne pakhangbagi machani. Oh, pakhangbagi macharo. Yam phare. Noi pabung na ne. Magi mayumdagi ising khara puraga lao na hari. Lao. Noi gi yumda ne amta chaminarusi. Kaino haisibo. Aikoi di hojikta pabungi loksangdagi halakpada ngairi. Pabunga imaga gi ising supirami. Uranba ado ikairami. Mahak kari haigadabano khanglamde. Adubu mahak angangmi. Mahaki fagida thajagani khangbana. Aisu khangida aisu uhawe ngasai. Nakoi anina pabunga imaga wari sahawbado. Nakoi anina hek chakhibagane. Noi pabunga aiga thengnai. Aduda noi pabungna ne amta ising kharaga pubiraona hairaibani. Mangalay ma amadi pibarel makoi anido nupa aduna adumna hairakpa wasing aduda thajarami. Karisu chingnaba tawdana makoi mayumda puraklami. Nganba nakanda kana leige haiduna yenglami. Mahak tuminda angang aniduga changkhirami aduga thong adu manunglomdagi lonsinkhirami. Aduga fatfat makoi ka aduda changsinduna leiribu upu adu hangtoktuna kari yawbage haibadu su yenglami amadi mapam khudingda su yenglami. Machil manaw anido sauningbana loire. Madu paigano pabungi yamna tangna thamjaba sempune madu paigano. Masi angang ani sidi ngangkraboni he. Nganbana sempu adu thugairami aduga ayawba sel adu mahaki furit khawda hapchalami. Mangalay mayamna sauna. He huranba nang asidi soidana siba tare. Nganba noklaga usitana angang aduda kupakna thage haina tawrami. Mi macha angang pitawa nangumuna shu aibu hatpa. Nganbana fuge haina tawriba makhut adu mangalay mana thude khirami. Maduna maram oiraga nganbadu wana lairami. Laugano karigumba laurabati lekai asina khangkhrabati huranba nahakti adumak siba tabani. Nganba fana narabasu adumak tuminna wabadu khangduna lairami. Bibarelna thauri ama puraklami. Mangalay mana nupa adubu ukhong amada punsinduna thamlami. Asumna makoy ahalaman sing halakpa ngairami. Pakhangbana Hai Mangalay ma Bibarel Karino ne nakoy anibo
Nupa asibu ukhong da punduna thamni siba hayune mana kari tawrambagino Pabong huran basina akhoi bu namthak tawduna Pabong na labukta ising pura o haijinduna yum asida laklaga yengbiyu Pabong gi sempu asisu mahakna thugairi bane Pakhang ba mahaki yamna tangna thamjaba sempu adu kaibadu ubada mahak yamna saurami Nupa adugi manakta changsinduna He huran ba karigino nangna huralaga punsibu hinga haina khaliba Nasana thabak suraga hingnabagi lambi ama thiba yadabra Ayam lanjare ay amuhana tawzararoy handak si matangdi ngakpiyu matungdadi ay amuhana tawzararoyge Phare phare sigidi aina nangbu yengbirabani Nangi lamchat adugi hairabadi nangbu miyam taaduna nangbu khongoinaba yabani adubu ay su miyoibani Awaba nungaiba masak khangi sigidi ne nangbu aina ngakpirabani yare chatkro Nganbado chatkirami asumna thongjildagi amuk onthoraklaga mangalai meda yenglaklami mahakna khanjarami asuk yamna pikraba angang macha asina aibu aigi khud asibu tekhalibani ko ai wakhal amata taba ngamje angang asibu taibang miyoi banattaba jala Nganbado chatkirami thambal sor sangna hontoklaga imagi mangalai ma matungdadi ne nang miga phunaganu ko Ima yamna pakhali matungdadi amuk hana phunagan Thambal aidi icha nupi se yamna thagatlibani asigumba icha phangjari akhoi ani di kaya da laibok phakraban adubune aidi pamjade hairibasine Ima huran baduna yumasidagi poche este huran khraga aina karamna tumin leidoino Hai makhoina phana huraningba huran jasanu adubu icha ani di sokpa yaroi Nakhoi bani di ne imagi asapum namak oiribani Pakhang bana nupi nang sidine wakhaldo yamna khanjin mankre khare su nungai tho kaidoge kanade chak thongna na batawrase icha ani su chak lamamani ngasidine khare su thengdokre lame Pabong phare phare ima chak thongurage ko koiroi ima thuna thongake wase hairaga thambal su chakhumda changkhirami matam khara hojinkhre machil manau anima mapung mare farakle Makhoi anibu ubada lekagi mising adu aduki matik mamit adu kuptaba makhai yengnarami Nongmagi numit amada machil manau ani du kaithilda lakminarami Tunglomdagi nupa amakhakna Mangalaima onthoraktuna Haima khomba nangbu kai chalubano Nangbu na balakpani Karige kai leirage Mangalaima ai nangbu nungshi aina hairakdibase aduki matik kuiri Nangna karimata su haibiraktabase ai tasengna nungaite Waikhomba masigi wase nongma phajana sanarase ngasidi upasu yauri matang khara chadaba haibadu oiri Waikhomba na kayadi koire nangna masigi wase hairakliba hayeng soidana maki unarase makharumgi khongnang pambi aduda ngairamu ai soidana thoklakke Waikhomba wadu tabada yamna harauzarami asengba makini soidi soiganu ko soiroi Waikhomba do harauna chenkre makhoi ani do kaithaldagi kari no khara leiraga halaklami lambida sum lakpada Ije iyamba Waikhomba se iche bo yamna nuksijaba male nang yabiyu natrabadi ije nang soidana pa puragani Bibarya iche kari haigadabano khangdre iche ge hojik leiriba phibam masida mahaksu aigi awa maijakse sarukya hanbado ai pamde aidi khangde ibung Waikhomba da yadaba yareko Magumba afaba nupadi mafam kadaida su phanglaroi asumna mathangi numita makhoi ani do unarami nangna asumna thajadana lakpase ayam nungairi Waikhomba aigi wari singase nangi nafamda loinamak liragi mangalai mana mahaki oiriba phibam amadi wari pumba lirami makhatana khulasi phawba khangba horaklabani aisu tawpham khangdri Waikhomba na masiboi thukpa yagadra adubu phari Ay nangna haiba wa khudingmak adu loina thazarage nangbu nungsibadi adu maglebloi matung tabada kari tawba yabage haibadu yenglase Ay lairenbiduga muktang unaduna mahaki mitrangase tawthokpiyo haina haizaningi madumaga chumbani kaisu tawreida nangidama aina du magleble masimadi kawganu phare aduri aisu hankrage yumda thabaksu lehori hoi nangi achinba leirabasu adum aingonda hairam aduga se masigi paisa ase lawsilu Waikhomba ai lawrui ai ngasi phawba kanagi su mateng amata lawdana hinglakpani kanagi mafamda su ai ni jakhidri
Haima, nang nalana khala male. Aina piriba selse, nang bunuk shibagini. Se, laushiloba. Makoi ani du sukaina khirame. Mga laymana, mayum lambi halakpada, makoi nupi ani khak wari sana duna chat khirame. Asibu pakhang bagi macha du natabra. Ani ni he. Is, aidi, nupi macha se, ontok na kijakre. Mine su yamna ngangne. Masibu, lairembira. Natraga mitrang lumagi sibo. Khangdi ni mema, aidi pakhat pana. Hingchabi changbaga oiba jala khangdi. Khulse, laibada kirakadore aidi. Okana di chalahura sithuna. Aidi ne, ichanupiga se, maga pulhaningdrabani. Makhoi aduna adumna ngangang na chakhirami, mangalay makapna mayumda chensilaklami. Magi mataw kaya aduda mapa amadi mopa su chensilaktuna. Mangalay ma. Haima, imagi bema, kaidawrage chabo, ha, kaidawrage hayo. Ipagi bema, nungbu kaidawrage hayo. Ima, pabo, ayasumna hingbase pamje. Khulasigi, lekaya sigi mi singna. Aibu uraga chibon ngangnariba singase, ay taba ngamje. Makoina kari hairagdibano, hayo, ima da hayo. Ima, ayasumna hingbase pamde. Aibu hatokbiro ima. Wado tabada mama mapa oiriba makoi anidu aduki matik nungaitaba haibadu oire. Thambala machabu konsinduna. Imagi bema, se, yam khanjalunu se. Hayeng makne. Imaga lairembi adugi mafamda chatlusi. Ichagi da maktani, namaga aigane hingliba se ngasi phau, kapkunu ichasidi. Ahing adu haukre mathangi numita, makoi maridu punna, mafam aduda laklami. Mafam adu yaurabada, lairembi adu kauthoklami. Lairembi mitra, lairembi maya. Lairembi anido thorak laduna. Hayo. Nakoi na ngasi amuk laklibadi kari lairabagi. Nakoi na nizagadoriba bor khudingmak aina pigani. Lairembi, nakoi gi mitra ngasibu amukta lauthokpi. Ichanupi ase, mahakbo aikoi gumna hinghanbi. Mahakna matam pumba wakhal nungaitana aduma kaptuna lenbado ayengba ngamdri. Lairembi, nakoi anigi tawbi malpunsida kaujara. Adubu masi matangdi ichagi khalaga lauthokpiyo. Mangalay mana, Lairembi, aigi punsi se taibang miyuiba khwai pumna makna hingnariba punsi mahinga sida oina hinghanbiyo. Aigi mitrang ase lauthokpiyo. Nahakti, aibu sembiba Lairembi amane haibase, aina khangani. Lairembi mitrana. Phare phare, nakoina adumna sengna hairabanina, aina lauthokpiraki. Tasengbadi, nakoi anigi nacha ase. Nupa asitamak pokadabani. Adubu, nupi macha asibudi, taibang pal asida tilhankhibani. Amaduna aigi mitrang ase, mahaki mafamda thokpani. Adubu phare, mahak aina semkiba mitrang oirabasu, aina mabudi lauraroi. Aisu, mama machana khoibu kaina hanbagi machak adudi, ai phanghanba pamde. Mama macha kaina bada kayagi matik wagani haibasu khangi. Aduna ngasidagidi, nakhoi yamna nungaina punsigi harau momon minoktamna, awat apa leitana leiba oiro. Lairembi ani aduna mangalay magi mitrang adubu lauthokpirami. Asumna, matungdadi amuk hanna, mangalay magi punsi adu asumna oidre. Ling ni paliba khwai pumna maka manakre. Waikhombaga warib ama loisinaduna, makhoi ani luhongnabani haina sinarami. Waikhombagi mama ibe malai janasu, mangalay mabu yamna nungsizarami. Mamau oiba yamna pamjarami. Asukuiba asi, mahaki mamau oijarabadi haiduna khanjarakpani. Adubu haujikti, matamadu yausilagre. Ahal laman sing waloisinaraba matungda, makhoi anido, yamna makchawba natragasu, makhoi gi leizaba khara aduna macha anibu luhongbirame. Asumna, makhoi nungaina leiminakhirame.